Hiya pawb, a chroeso nôl I PopT. Mae Elin a fi wedi dod I rhywle really spooky. Ni wedi dod I patch pwmpen yn wir. A ni am wneud gweithgareddau Calan gaeaf gan bod yn agos, yn dyfa? Ond ia. Mae rhaid I chi Tanysgrifio I PopT. Mae rhaid I chi adael hoff, please, os gwelwch dda, diolch yn fawr iawn. A chofiwch I wasgu'r glwch bach notification. Ti'n barod? Yndw, ti'n barod? Barod. Dwi mor excited. Han rhyw rach yma. Ti'n gael ni rhai mor fawr yma? Ni mor fawr a hwnna? Taste test. I love them, Gad fi trio. Sa'n licio cream. Ti'n licio cream? Reit, bydd hwn gynhesu ni. Enjoy your messy hot chocolate. Hei boys, os da chi'n dod yma de, peidiwch a bod fel Cadi a dod mewn sgidia trainers. Byddwch fel Elin, iawn? Gwisgwch wellies neu boots fel sy'n gallu weipo'n hawdd. Be hwn? The Big Little Creatures Maze. Mae'n edrych yn creepy, Cadi. Oh my gosh, Elin! Reit, fi yn ofan bod ni ddim yn gallu dod allan maint. Dwi'n chydig bach yn, nervous I feddwl be sa'n ni'n mynd yn stuck yn y mes ma am byth. Be sa'n ni wastio te 2 awr o'n diwrnod yn stuck yn y mes. What's the maze? Be? Ti'n iawn, Cadi? Dim really. Pam? Dwi'n deall. Be? Y mes? Pam ti'n mynd deall y mes? Sa'n deall y mes. O, ma' na ddewis efo ma wan. Don't like it. Da ni'n mynd ffordd hyn. Da ni'n mynd ffordd hyn. Ma'n deud dead end, dyma na. So ffordd na. Yay! Da ni'n gwneud I cads. Oh, wow. Anodd, actually. Dwi'n meddwl ni blant, Elin. Yndi. O, dwi teimlo chwil I gyd ar ôl. Dwi fel ein I gyd, ww. Be sy'n gwneud ti teimlo mwy chwil, ddo? Be? Dwi ni ar y ghost train, Cadi. Ti barod? Watcha fi'n chwtyn. Actually, ti'n mynd sy'n. Ti'n nervous? Ynddo. Please exit to the left. Ti di gael tal I fynd ar y reid ma? Ti'n pasio? Dwi'n meddwl. Okay, good. Iawn, go on ta. Dyna hi. Hiya. Wow, Cadi! Oedd hwnna really fast. Hei, da ni di wneud bob dim yma wan de, heblaw un peth. Pigo Pwmpen! Pigo Pwmpen! A fi'n gweld lot o bwmpen. Waw! Ti'n cael hwylber? Hwylben? Hwylber? Hwylben? Oh, briliant! Derfa! Dyna be dwi ddeud achos dwi'n gog. Sorry! Waw, Els? Hwna'n giant. o ma fawr. Waw, sy'n ni cael diwrnod prysur iawn do yn y Cardiff Pumpkin Festival. Fi di blino ti bo. Ond hei, os nadwch chi joio fideo heddi, cofiwch I Tanysgrifio i'r sianel. Gadwch hoff a cliciwch y goch notification, please. Diolch yn fawr iawn. A na ni, Tan tro nesa. Ta-ra!